Nah, dikabek awak jo rantai barapi. Minun aia angek manggalagak. Dipijak tarampa narako tu manggalagak sampai ka ubun-ubun. Abih awak, ya. Ndak ka tabayang tu. Maniti jambatan Siratul Mustaqim, jatuah awak ka bawah, tapanggang awak, manggalagak bana. Ndak ado mangarati. Kanyang paruik, ya. Babuko lah salasai. Samba daun patai. Ah, bacampua tu daun rambai. Kanyang raso paruik. Ndak ado raso lai. Yo lah makan sado, yo lah padek sado. Tingga pai tarawih ajo lai. Pai tarawih ajo lai. Lah, ka musajik lah. Tarawih lah. Pailah lu. Iko Godok sadang lamak nah. Pailah dulu apo? Sayang ndak jadian. Ndak tarawih lah, tarawih ni lah. Ya, baa ko sadang lamak pulo. Pailah lu. Beko lu. Ya, betul itu. Bantuak aku Godok bulek. Lain awak, lain deh. Awak selaku urang Islam ko, lah, mulai di bulan suci Ramadan ko. Ko ambo caliak puaso indak, sagalo macam indak. Nah, ka babuko kan pantiang pulo. Eh, babuko yo lai. Ya. Nah, lamak ditinggakan, badoso pulo, Wak. Jadi, bantuak itu, ah. Lah, ko nan kaampek kali ambo, ah, mangecek. Nah, karambia, bakarambia, Bang. Astagfirullahaladzim. Rosa, Rosa, ko urang gaek mangecek mah. Bakawan iyo, urang gaek iyo. Nah. Sudahlah, di segi pakaian deh, ndak mencerminkan Islam. Gaya, gaya preman. Dari dulu ambo paratian. Kok ka lapau, pai main domino, pai bampok, suko bajudi. Ambo lah hijrah. Jadi kalau bisa Rosa hijrah pulo lah. Itu yang ambo nio lah. Awak lah bakawan lah 78 tahun. Lah ka Laos awak, lah ka Swiss awak, lah ka Tibet awak samacam. Tapi di ambo caliak alur awak tu babeda. Ambo ndak malarang makan, ndak malarang batandang ka rumah ambo, ndak malarang, yo kok mangalah siko gitu. Tapi solat, puaso lah, lah lamo awak dek bakawan. Ibaratkan tagak di tapi tabiang namonyo tu, jan kaki kambiang juo nan tapijak. Ibarat duduak di ateh pungguang kabau tu, jan kapalo kandiak juo nan tamakan. Wah. Takana awak solat, awak ka mati. Ha, awak samo-samo masuak kubua bisuak. Beko lah masuak sarugo, masuak narako awak tu, awak ka masuak kubua, ka iduik baliak. Nah. Baa binatang-binatang tu manggigik awak nanti di dalam narako. Narako jo itu, ya. Narako Jahanam, narako Jahim, narako Saqar. Bagantuang awak, diantak awak jo basi angek, ya, diampeng awak ka dalam apo sagalo macam, ya. Ya, dikabek awak jo rantai barapi. Minun aia angek manggalagak. Dipijak tarampa narako itu manggalagak sampai ka ubun-ubun. Abih awak, ya. Ndak ka tabayang tu. Maniti jambatan Siratul Mustaqim, jatuah awak ka bawah, tapanggang awak, manggalagak bana. Ndak ado mangarati. Awak bakawan. Nah, awak bakawan. Iko alun tantu kau untuak bacaramah, untuak iko alun tantu kau masuak sarugo lah. Alun tantu kau masuak sarugo lah. Nah. Tapi malah disampai-sampai nanti. Sudahlah pakaian, sudahlah solat, indak. Sedangkan urang solat lai masuak juo narako. Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Lah masuak narako wail, ya. Urang nan solat, urang nan lalai di dalam melaksanakan solat. Kok solat indak, sagalo macam indak. Ambo ndak bongi, ambo ndak berang. Tapi awak bakawan. Nah. Bakawan awak. Assalamualaikum. Eh, ndak tarawih, Mak Ipin? Lah pulang urang? Alah. Hei, kapuyuak baranyuik. Galak, eh. Makasih banyak, Mak Ipin. Baru. Ha. Nan wajib lah tingga. Nan sunat lah tingga. dek mancaramai ambo ko. Mancari kapak lah ilang panjaik. Ko ilang lo goreng ko, ko. Jadi salamaik lo goreng ko tu. Nasib den, nasib den.